Sukhanjan alam ki along kacharab duna bang phua tu pan trading license engchan HC akulak te inghap edang chi pusi KSA tumkan ki hanpon Pudip ronghang biharan hem kongrong kebek duna bang phu hem nang chile le dera jok hem sor lapent aso martum ban mahuprong Sukhanjan alam ki along kacharab sidu duna bang phua tu pan trading license engchan HC akulak te inghap tring nang chi pusi areng kasobe ka bang phu pen ki hanpon Sukhanjan alam kia puthak pen KS inglong photung pen parang kia mai ini pon labang su parang kia mai along KS inglong phambai puthang singtimung pen kaning jei pon atengki prin pe inquiry troxier ni KCC taxation chukumara tum pen Sukhanjan hi thi along akulatina long sami trading license doma ve mapu kelang charida mahud Bijoy Singh Arun Kumar Sa Baliram Prasad atum pen bangsuri susi amni tum pangrum si ahai chukumara tum phan areng huki pasodun angkan pen nang kebi kachi asu tum si chukumara tum phan areng huki pasugla bangki chukumara tum phan areng huki pasosot kali KCC atum phan simi kelang plot kelang rem kang thok la puson ki KCC atum stamit thak bek nang si pusi KSA mai puthang sing timung pen ningje pon Council Taxation Department officer tum Karbi Longri Abirta West Karbi Longri alo trading license ke check mate trading license anu tin phanta ke pasilamji pupen Sukhanjan along pini Karbi Longri Abirta Council Taxation Department officer tum wanglo hal bangso Sukhanjan akulat malom trading license check bom hut mate trading license awareness pi bom hut pang thek thek the tum mate Bijoy Singh Arun Kumar Jha lapen Baliram Prasad tum munit bang suri si pangrum si hala bangso trading license tax department ki bang officer tum han ki ther ki hap lapen areng ki paso laki isi chitherak me laki pini hala bangso pang thek thek the adimolong manghu me la bangso khotna ke doke ning tak kang me Karbi Longri Autonomous Council pen chotoi set officer tum han mane hong men ki wang Bijoy Singh tho Arun Kumar Jha tho Baliram Prasad tho latumsi tumhan ireng ke pasu ke chetherak me lake hala taxation department officer tumhala reng pasu kori lake Karbi Longri Autonomous Council masi kelang rem Karbi Longri Autonomous Council se kang thok kelang rem lake chetherak nangji nilike chetherak pik an nilike pinike ate komane jongjung pen la bangso trading license selam nangji pokodak along akulat kitam kali lake Karbi Longri Autonomous Council Taxation Department hukumat yang selang itu mithang saya se claim tante mithang saya kasi claim long la bangke thom tung bang suri si amni pangrum si hala bang so taxation officer hon areng pasok ke piloi tum lang ding kuma kasi ning kang me lepen ning ta oi pik hangjang pinya son ke kasi Lasik ACC team Karbi Longri tum pen jakong theu pu kachipu ahok chong chi jakong theu binong le putang the lahai kachi so tum phan trading license ingthan et haiji ma busi KSA mai puthang ching timung pen puthot parjupon News report presenter ang sangti hibi Karbi Longri Abirta Karbi Longri Autonomous Council non ki do prong tum jakong thepik pusipu tim Karbi Longri kontong jakong theni ni thekdam long le kasia jong si nang ni tum jakong thepik jong si Karbi Longri non puta 62 la jakong tang piklang protang te pinima pena mala bange thom phan arrest don bange thom kali desi pinila bangso ahur ki pacho dun aghotna long ki do tum an arrest lamon lapela bange thom Bijoy Singh Arun Kumar Jha Baliram Prasad atum phan a business an bon lap unma pena mamat council an bon lap unma non bisara lam je than sidang Bijoy Singh ke ita bhata do non pena mamat council an bon chegun ma jong si Karbi Longri Autonomous Council ja kong do prong te Bijoy Singh ita bhata pena bolom chegon jong si Karbi Longri Autonomous Council ja kong thepilang protang te Bijoy Singh non aron repen PWD an norms kar kan pen alang ni non hem chadon kasi ki halata pasudam bang hardware dukan dola ta pasur pan bang la prong te nitum Karbi Longri Autonomous Council ja kong do buchini po Nizang Karbi Longri Hamran Police Station ke parlo pont Hamran Municipal Put ke parlo ward number 4 Binong Uchim Langsu Kru Rong Amerikar Pudip Ronghang Hem Konglong Kate War Pensi Alangli Hem Kachilang Ibom Abangku Bonda kedam tang print pai create rokani Hamran SBI along KCR Kembang Pu Rahul Kumar Singh Methang a hem kachidam ji pupent abang su hem kelong nang te warbek tum tha pus alangli chuning ripondo asuk chuning ripon ateng mas kedam tang print pai create rokani Hamran pen Biharan barpon lo boy fir sa Hamran ledet pen puthot Pudip Longhang bang hem nang chile ledet jok a hem sor la pen asumara tum pen manghuprong Pudip Longhang achor miriteron pi pen perangke thinu ke bachni pon bangke alangni achor Bihar ledet stame alang ni tumang bong fun ching kilong lang
bonta puthot hamren long chewang pu pu arni bangke pudi pronghang abang achor pen phun chingki si latum long nang dun delu latum kini phanai pa thiji phansi latum asai ki claim pusi pudi pronghang pen achor phan puthot pachini pon thulo lasi KAACCM Dr. Juramor hangla per Karbi Long hemphang song tu onstami nini chor phanin kiri pi dun long nang chirap chito dun pek phapusi sangpi mi ritron pi pen chuning ripon Soropan ladak hamren pen October 16 arni pon pen nini ni thoma pi hadak pangcham nam det kuke kadu ko beta mahu prong lo lasi la kapangcham det paning veke dak pen 16 nam lo budbar arni nili chingki long lang aner lo anta anikang samanta chingki long lang lasi ane aning ve baji krihni alom nili hema sorobang alangli phone pen nili phanang call lo je nangtum nili phan nangtum ni phanang thumon bahini amne tumni phanang ka pathipo la pen ke making of time bodet an tang chir ong pu alangli ki pu la pen det ke alangli phone disconnected pen ako puthot rahula phone pen wanglo je baido nangli hema sor ke koson pen ko pulone pangcham det pusi alangli nang pu lasi nili labangso kapangcham det pu bang nili asure athima hempen ke misen mi agency alangli kedam ningwi alangli tumwang populo gari kache thap jia phansi nerong hang ni husband aphan alangli tumpulo sita nili hema sorbang che thap duning tum te olang tumalong nili phanang pulo ni che thap dunde latum ke ni phan kunalo ne nang ki pon pu latum ke nangka pithi dam jia phan lo pusi alangi pu lasine pulo nangka pithi jia phan kali lo latum ke hamren sikiwang po pulo amasi nili phan pulo kali la rahul asar la pen alang lilong kachirap dun atum bahini bagdo latum ne phan nangka chi jora phan sikiwan pusi alang li kaning je lasi nili pulo kali ti latum ke hamren sikiwang po nanggari cethamon hamren bangon pu nili chupulo amasi alangli gari cethap dun lo rokom ama alom so phike gari pen dam thujui pusira hula bang nili phanang than lasila dakta gari lo cethap thot koson dong kilo tu flor ni lata alangli tum achal ma putani di kamatha lasila bangso aning we budbara ning we jopang tha alang tum kachar plung no ne koson ne thegunong le delo lasi alangli tum hospital along pon lo doktor along piklang lo la pen ke alangli phan biji hai pi pen pe sang joy lo pulo la si haning we apor ni li phanang than lo a ho siwang det pen ni li alang le phan chingki long lang chingki pen rahul alangli long dodun popu ni li phanang pulo la si puthot ada babang ke alangli tumwang po bon pulo amani li phone call da alangli nang deng de la si ada bayi ke pen kresia dak nili rahul phan kol lo alangli nili phanang than lo ni bujar si dubai do hospital dam bom lo mo hadak long lo tenang pasing ki po pulo am hadak hospital le rokta nili phanang kol ke bihar asor ladak hamren SBI long nang ki claim abang inut KCR abang pu amen rahul kumar singh pu alangli hemachi damji pu pen nili hema sorphan ke pon det pen hadak bihar long kapang bodam det pen ko sonsi kachilong tu thekji ma pu nangli tum kote kang biang long ke theke dinga tum CM pen chenglo la pen ke thek an ki un an kire amunit tum asita nili hem sorphan kachilong tu jia phan ke long tu da prang jia phan ang chirap dun tha pusi nili puthot media long wang tu lo la sia ko nili puthot than tu po nili hem Preni pa inquiry troxi ni KCC technician Sukumara tumpen sukan jana hiti akulat thina longsami 3D license doma bema pukelang charida ma boma hut kulat ahem puotum kulat kir lingsi lahai trading license Sukumara tumpan go back to sar talang pons ke tengking asai kedeng bom नहीं चलेगा
Lapisan of Hid, Bokajan Ward number 1 to Parlo, Hong Mohon to Bistami, Lapison, Chokomaratum Panketang Chokong locks along Listami and each Kang Isi, a Chokomaratum Pankerapun Hat for Idinde. La Sohuda Punat or Tuku by a compensate to Pakman Silabang suicide and Gimano. La Silapuson Chokomaratum Pan Arang Hikipasu to Pan Banki. Trading license in Tanpekransi Pusi Mohantok Dipenta Suniri Pontu. Lahaya bang puatum ke non cok telo ke dam tang aning kan pun tala puson sidang klem bom lo la an cok kelilang lahaya bang puatum ke rakia humu pihak ke klem along stay ke cerap tu dundu puta alang dipen jongpon la silahaya tum pan ke permanently trading license in kan lapsi aklot tame ham cek nang si pusi mohon tok bi pen KCC Dr. Turam Ronghang pan chuning ripon ini nang liku puson pen si nang ring so tulik dak alang Lama kene di food amni puse happen about take 9:30 10 lo so khanjan lo ekdom 700 800 ne amuni do chipeng lo an ke Karbi Longri Abirta council pen ke bang inspector tax at atum bang tripon edo gari hum pulero ke lo gadak atum ekdom inod muni do Bijoy Singh pudo bela instigate kuri lo anke kadu bangke choknot hengno ekdom pathino puson si pinit arjuno masli gari park kuri koklo park kuri mala tum han pini ini how se peses pinai ayan nota met hana an pondi phan sinili bori lo ama sinili nili nuwet mel ludun choksi lalang li tum han rescue kuri phan li bori lo pen la solong gari jini tini thapensi da bukan thana an wan lo ke physical pini treatment segment han en lo ama sinili tum non bangke dak FIR ta pilang na so na kotha te nali phan kon dak lo na ke theng ke nili phan nang theng road pe nang theng do la 16 ne 20 mm ne road pe nang theng do la dak sarita sarita silai do nang ke arlong pa nang pini nang ke war dak hero do pella sona ke theng do la hai nang ke tu nang ke sak do laso pini mane bahini amune phan pu ke rescue ke kur ke pon laso na tum ekdom men man nang ke chok nang ke theng do do ko te ha tum hanang li pang thek thek ji ma only pang thek amen pu thek ji ma FIR ta ne li pe long ta tok ya la ini ke Bijoy Singh jola si mastermind leader anke la so long chirap dun ba korte Bijoy Singh pudo anke no inu do non inu bahini amen nili confused do nili ini ke tokang do tum nai pute FIR copy nili nali tum hana kilo apithagi te nang li hin pe la tum han copy pu ji ho pet kang sai nai kuma ma copy nili CM Sarafan nili ke chuniri kantung bang ke la phelo lalang li tum piniani sinini pan lam to kali kidam tang chiklu yona pram ta la tum drugs case pen ta pinia case pen ke jail ke dam to do lasong thara sila tum hardware dukan solai bom dak su khanjan bk hardware pu lasila tum license ke forever masi ppt ning apen business ke paklem ke je phansi nili pini chunuri la penako la tum han ain teng pen bisar kindar kuri nei suniri ji tangte nang limen la pen nang lidong ma ke than nilimen ke mohen tokbi nili rong rongkang thir ukajan ward number 1 se do nili tangte la Bijoy Singh ko ke nang li phanang chini pa me ke di Bijoy Singh nili phanang chini pa me nili tame chini pa me sitame nili tum chingki ke jithan the Sukumar atum pan areng hukpa suwa bang pu atum pan sodak pen arona teng pen eng saivek nang jilan cho kalilang trading license tami eng than lab nang ji pusi KSA Bokajan district committee atum sodak pen ke hangpon whatever may be their racial what may be their race or what may be their religion practice or what may be their community, all those persons should be put behind the bar as per the Indian Penal Code 1860. That is our demand from our Karbi Autonomous, from our Karbi Student Association, Bokajan District Committee, and also all the people of Bokajan here, that democratic rights should prevail, peace and tranquility should prevail, and we, the people of Bokajan, and also the Karbi Student Association does not support any violence here in Bokajan as well as in Karbi Longri. And also, we would like to appeal to our Karbi Longri Autonomous Council to take serious, stringent actions against those people who are resorting to violence means, and also to cancel those license, to cancel those who are without license, to cancel their license permanently. And we don't want any discrepancies in this matter, in this situation. So we appeal to our Karbi Longri Autonomous Council to cancel all the license who are invalid, and
also who are not doing their renewal on time. We don't need illegal businessmen here in Karbi Anglong. Those who are running their business legally with valid documents, they have the legal rights as well as the other constitutional rights to run their business. But those people who are running their business illegally here in Bokazan as well as in entire district of Karbi Anglong, those persons should be expelled and their trading license should be cancelled immediately as early as possible. Those are our core demands on behalf of Karbi Student Association.